APHLC President Mohon Singh Tokbi amethang asai hem along pherangke amei kangnipon. Langchithing Sub Medical Center aron ateng pen sai kachiklemkle. Ajo apor pangthekthekthe atum Sonjit Ingti arit amandu ating inghupondet. Non birta angton pen arjupon sinang. Kedamtang tarik 2 arni Dhansiri Constituency APHLC President Mohon Singh Tokbi pen lapen Duarbagori Constituency APHLC amaiphu Mondor Singh Ingti pen Mohon Singh Tokbi amethang asai hem along pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei kangnipon nangkok alamthe ke lapu henlo. Kedamtang inut angjir Mon Ingtipi aphan keduk kelak arat aphan sakori amen pen tangka lakh lakh ke-en amen pen hem kangsam kebeng lake mesenlo. Sitame la inutvet kali, KAAC kachari abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MLA Bidya Sing Engleng lapen alangli ri asangho aphan ta nep ingnang nangji. Athema Mon Ingtipi det kali, latum ta adai do pusi APHLC asong pen jongpon. Lapen Mohon Singh Tokbi pen kaningjeponthu ke, KAAC along HAD Minister Jogen Mohan pusitame pi apotsi amek jang aret loma. Non Karbi Anglong adoi ahoi alam aputhak keprungsai sitame langdunding. Lasi HAD Minister ke Karbi kalidet apotsi Karbi kesung thekdun longledetlo. Amek jang ronglo pusi jongpon. Lapen Karbi Anglong arat kedo-an bang akhei aphan kepahai alelo pusi rat aphan ta pachinipon. Lasi non pen ke Karbi Anglong arat do-an ta ning chiroi ra APHLC asong along vangpetnon chesong rapet nang pusi ningjepon. Lapen 26 Duarbagori Constituency APHLC maiphu Mondor Singh Ingti lapen pu 19 Dhansiri Constituency APHLC maiphu Mohon Singh Tokbi pen pusitame KAAC kachari abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MP Oren Singh Bey aphan pachinipon ke nanglitum Karbi Anglong arat aphan kachenek kaholo akam keklempon bomlang lipute non amat KAAC arpu pen che-onon pusi pachinipon. Border aputhak la ithi thini, jitu Karbi Anglong pen Meghalaya aso border. Actually, hadak abangke border dispute pu kali. Athe pima la itum aphan nangpitang 1951 pen, laso demarcation kuritang. Ladak permanent pillar do, lapen ke natural boundary ta do. Kisuman amonit atumsi dispute kevanji aphansi ketry labang. Kabor-i. Sita lake chunche. Apak le ladak dispute vanji pu ta lake Karbi Anglong arat atum mai kroi ni. Alam. Lasi non hadak border along kedo arat aphan ta neli choningriji. Je hadak ke chepangtang thip nangpo. Emethang alongle si chedo thip nangpo, ili tiki nalo damlo. Dak Karbi Anglong le chedo thip thip pute ilitum ha Bihar along longle nangpekji ma, itum nangpekji. Ha West Bengal le dam ta itum aphan ke longle nangpekpilo. Ba Rajasthan le dam ta ilitum aphan ke longle chet nangpekpilo. Lasi dak helo ilitum adim lo, ilitum dak helo emethang alongle lo chedo thip nangpo. Ilitum ke aphrang mata pulo, give and take policy ke ilitum ke chekroi inde. Lapen la jitu Pijush Hazarika committee, labang ke rat atum ta kroikre, laso committee ke mesen leadership Karbi atum ave laso leader along ke. Lasi laso Pijush Hazarika committee along ke rat atum chedo nangde lapen prapjin ke chipri nangpo laso committee along ke. Lasi, isi abangke non, jitu la border aputhak latum, jitu Ente khei aphan kerai komji pu alanglitum. Heli amu kang-om pulo non, MP kithi bom abang ta. Heli amu ane kang-om kali alangli ke. Tangka pen si kang-om non ke. Halaso ke heli amu si kang-om pulo. Sitame non abangke tangka pen si kang-om. Nelitum APHLC pen ke-ong nangji abangke. Kopi pulo ma pute pini arni ta border resolution enthe. Lasi Karbi Anglong arat kechini nangji ke lalo. Pini Meghalaya kedo Karbi atum amek kri bunang ne daji pulo. Pini ilitum Ajay sir asonsi council along CEM keman, ba parliament along MP keman dun pusonte, Hala border kedo atum a-Karbi atum amik kri bu nangnelo. Chiru nangnelo. Pini la-an sung sedai che pulo. Sitame kopi pusi kesung nang. Labang ke Karbi Anglong along non ke, kechari bom BJP asorkar along, Congress along, ASDC along, kejangdun dinglang ajoine pulo. Lasi non abang ke APHLC along, non 2024 election along abang ke, la Karbi akhei an abang ke APHLC along vanglap pen, ahok pen nangchesong longji aphansi nelitum APHLC pen choningri. Kali ni pute non abang ke ahoi adui chot abang kalilo, mo ke dak Diphu along sitame Karbi aphan ke nangphilap ni. Pen non kechari bom Team Karbi Anglong atum ke amahang ame avelo, Karbi Anglong kechari ke ba. Pen alanglitum ke la Karbi hijan aphansi ke-un chot. Pen lahai atum jongsi kepai bom alangli pute Karbi akhei ke vir-etlo pule ilitum chimatha nangpo. Lasi nelitum APHLC pen ke-ong kami ke lalo, ahoi adui, lapen nanglitum jongsi Karbi akhei chipu la, Karbi alongri jongsi ilitum kedo bom pu nanglitum chimatha pute, APHLC aphan kepahai nangji pu abang ke nanglitum jok pani nangli mek lejang nangli no lejang, ba kam lekang sitame nanglitum aning arlo abang ke mentu si APHLC aphan vote kejok longpo ma ho pu abang si nanglitum abang pu pen Karbi arat atum ta matha rem nang. Kali ni pute la non kechari bom a-Congress tong, a-BJP tong, a-ASDC tong ke sob Himanta apok arlo alongsi dolaplo, Himanta akeng dak alongsi dolaplo. Neli ke sentiment lo pini arni an abang ke. Kopi apot ma pute Karbi akhei kesung, kopi apot pini arni ta council asor. Theklong ketheklong apot ketheklong le cheplangdet, karjulong apot karjulong le cheplangdet. Ningje thek apot ningje thekthek kopi apot alam kave cheplanglo. Lasi la-an keman me kedamde pute non amat council pen nanglitum ke resignation chipilapot, nelitum APHLC aphan nangpahohon. Nelitum kopi koson tong Karbi arat aphan, ba Karbi akhei aphan, ba Karbi Anglong kosonsi pachingthurji ne, nelitum nangpaklang, nanglangdun. Lasi nelitum pini media pen nangpachini cholo, pen nelitum Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Langchithing along Sub Medical Center aron ateng pen sai cheklem ponpe pin pensi achiklo bainong choi-an aret. Labangso Sub Medical Center ke rong arat aphan joike pen keso kachelang longji aphansi varsai kipipon. Govt atum pen sitame aron ateng pen rong arat atum keso kachelang longji kalisi Medical Sub Center along amatsi dovai anta longponpe keso kachelang longji ke aphi alamlo. Dovai imu kangthum damji ta longle. Athema Sub Medical Center si chiklo ejon pen arnisi nini henlo kangpuji. Lasi labangso aputhak prapjin pen KAAC Medical EM Surjya Rongphar pen kopi asailo keklem ponji. Nelitum ladak Langchithing a-polling center along la nurse pi atum kevang ahut abangke chetong unji ahut abangke nelitum long unpo, chetong unde ahut abangke long unde atumsi ke-ong lapen ke ladak laso ahem along ta kelang ka-ura atum abang ta lapu-an lasting ta dana masi kangram chai kangram ai lapuson dokok, lasi labangso ke klar thuji aphansi nanglitum aphan kachiningri pon thulo. Chiklo ejon pen phong ko-an lo? Chiklo ejon pen abangke phongthom ahut ta do, phongni ahut ta do jo lapuson sir. Oh. Sitame laso sub center kaita bon lo bo? Mane ke bonsi ke, ketheklongsi ke-ong-i bon. Oh. Lasi lapu nelitum a-center pen ta lapen pu amlet pen alom alam ta hedi chetong unji ahut long unpo, chetong unde ahut abangke long undedetpo jo lapuson, lasi la chiklo ejon angbong ke pu thekthe batai thom vang ahut ta do, batai hini vang ahut ta do. Lapen ke nanglitum ta labangso ahem along ke kosonsi keklar chen ma, mate keklar kle ma, kosonsi kapangthai ma, kapangthaithe ma ke nanglitum ta thek tekang longlo. Jo lasi labangso keklar thu chenji aphansi, keme thuji aphansi ako chiningri dun thu le thotlo. Nangtum ladak sub center dokok aphi sitame nangtum keso ke-un-e ke konat ansi kepon nang? Nelitum ke Kheroni si chepon nangkoklo. Ladak sub center do sita do pakejoi lo? Oh, do pakejoilo. Ladak pen ko-an bang hailo la? Ladak pen ke Langthat pen abangke 10 kilometer si endet, nangke Langthat pen ladak Langchithing an pulote ladak ke penang a kilometer si damthujuipo sir. Kilometer ke pho ke Oh, la-an si damjuipo. Athe nelitum ta jokjedetlo ke. Ladak Kheroni hospital along damdet ta jokjedetlo ke. Jo lapuson. Komat nurse aphan chini ma, ma? Neli ke nangdun ta nangdunde pin nangpo, nurse pi atum aphan ke la-an chinine sir. Chinine di. Mane nangtum Nurse atum vangve ta ajoine si chinidetlo he na? Oi, lapulo. Lapu le pukok ta henonelo. Athe vangver puson ta nelitum ta chinidunji apot. Vangvedet ma chinidet. Oh, vangvedet ma si chinidetlo. Komatne nurse, komatne laba chinidet. Lalo chinidetlo. Sorkar aphan kopilo puji nang? Sorkar atum aphan ke neli ta puthedetlo sir ho, mane sorkar atum aphan kachini. Akerap kopilo nangke? Akerap abang ke labangso ahem kemesenji aphan lapen ke nelitum la tebok tebe sita hedi, heloving heloving a doctor kachelang sita lapu-an chepon jokphlot, chelang jokphlot, dam jokphlot, dak tebok het asonte pu ajalo jo nelitum kachiningridunji abang ke. Kaiketa Oi, kaiketa nurse pi atum vangver asonte pu ajalo. Non barikha apor ahut ke keso ke-un-e ta batchet. Batchetlo, batchetlo lapen ke nurse pi atum ta thekthu longledetlo ke jo. Bat sita bat pa. Oh, bat sita pat pa kejoilo. Oh. Keso pon-i te ha kheroni. Oh, ha kheroni lo. Ponpe pulote pon, tangka maha ave pulote hem. Oh, lake hem chebikok akam lo sir. Kedamtang tarik 1 ajo apor malom pangthekthekthe atum Sonjit Ingti arit amandu arting inghupon-et. Sonjit Ingti nangkachethandun ateng ke ladak arong penta kachetorko ave, ingsamjin pensi kam kacheklem lapen hajira mate anong arni kedun atum aphan sitame poisa haihui pusitame pidun vetvet. Lasi akehai Sonjit Ingti ahin pen kachiningripon ke klembang aling abang sitame kepon-et ateng pusitame nangchethon-etnon pusi chiningripon. Ako jongsi nangchethonte pulote raikom saikhi atum aphan lamhoi pidamsi kechokche mate kanghu kachoklem abangphu atum aphan hem kangsam thapponji. Lapen kopi ajoine pensi keklem ma sodak pet ingsaiponji pusi pherangke athengno lamthe ningjedun. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. La ting kanghu-et pu labangso ting ban ko-an doji te? Laso ting abang ke, aban abang ke to ban pho bak si do, an sitame nanglitum ta la ahem pundet tame, hem pundetlo pulote nanglitum ta chinipo, abisi ta neli pakam ke. Lasi latum abang ke netum thana abang lo pidetpo. Lasi la kechokche aphan abang ke netum ke hem kangsam thap nangkokpo. Ladak abang ke nangli kechotiki la, labangso rit amandu de? Neli rit mandu lo. Lapensi dak neli bhiti det kali dak, anut anut atum do. Lasi halatum ta non ko chikim tong tikthe ko sitame anuttin ta dolong rapetpo pusi neli mathalo, lasi amandu ta neli pathe-olo. Lasi kachinghon, sob aphan ta kachinghon do neli. Anta me alangtum pitong chomathadet lasi. Ila ingsai pame nangpo. Ko-an apor si labangso ting keponlo nangli ahin pen kachinidun ateng te? Neli kachinidun ateng te, tuhi ba yo la gari damvoi ahut ne bang, bai kep ne bai kre-isi ne la-an apor abang neli chinidetlo, anta me anta abang ke la neli rit keklem atum abang neli hem vanglo, bai throk apor hadak. Oh, neli rit kedam pen neli chijinso duklo, je men, ting rang abang nangponpilap, chili apunon, nempo chili punon varkang-et. La-ansi amat neliphan birta nangpalelo, amat neli ta non chevanglo, chelanglo daklo si. Nangtum ta vanglo melo, ning aronglo lasi. Do-an atum sitame lason abang ke nangri langno, nangkeng langno, chepaheno nangne. La choklem nangpo, chodam nangpo. La-ansi neli ingtonkoklo. Kali la, ladak arong pen nangli kopine lason kachotorko lason doma? Ave, ave, neli thangta ave. Bangjok ta dak ke nephan ari kamatha dam ateng bangjok pon ta neli chekorto ave, chetorko ta ave. Neli ingsamjin pensi kam klem. Bangjok aphan ta neli dorde phuphe pu ta pu chepara bodun bombom lapen dak neli along hajira nangklem atum an aphan abang ta neli sob aphan ta ning achingsam abang ke neli poisa kaita neli aning samlo pulote neli pidundedet. Ta nangli men man chethan tha. Neli men abang ke Sonjit Ingti, neli rong ke Dongkamukam, Sirumukam. Neli hem. Kedamtang tarik 2 arni Diphu Dhansiri 19 constituency keparlo Rongklarbong Andhuni Rongphar arong amekar Bipin Senar ahem tomon kethe ahut ahem thengpi baprai pen ajok penang an kesung dolo. Bangso abirta arjulongsi CPIML Central Committee kongchunbang Robin Kumar Phangcho pen arjulongsi porphai throk apor humri damsi sanghan jangthu poisa lahai kerap pajirdam. Lapen kesung kephovek abangphu atum aphan aning pathetekang. Lapen lapu KSA Sumit Timung penta arjulongsi humri damlo. Lapen KSA Sumit Timung pen kachiningri pon ke KAAC kachari abangphu atum pen pusitame prapjin pen kerap ponvekji aphan chiningri pon. Lapen pu kesung kephovek abangphu ahin pen pini kerap kapajirdam CPIML ex EM Robin Kumar Phangcho aphanta kachoro pajir pon. Diphu pen Rostom Hanse report, Public TV Karbi Anglong. Non arni kangsam het, tomon charting kevang pen ajok dak Rongklarbong, Anthony Rongphar arong, labangso Bipin Timung pu ahem, erong athengpi alangli hem, babrai pen ajok tongsekot pen birta long pensi netum vang-iklo. KSA akongchunbang Sumit Timung, lapente neli ri sangho atum. Lasi non dak, hem kebabrai ahemphu Bipin Timung, Bipin Singnar alangli neli dungsi dolo. Lasi alanglitum labangso hem bap pirai pen ajok kedo kethak akesung thetanlo. Kecho kejun osomar kadokave kedo kethak akesiksak thetanlo. Laso arjulongsi netum Diphu pen tongsekot vang-iklo. Lasi alangliphan thang rap move sitame netum alangliphan nangchetong-iklo. Lasi non amat, kecho kejun kasiksak do tahai. Lasi sang asap o, han asap o, kecho kejun ahormu netum vanpilo. Lasi alangliphan do pajir tekang longle sita labangso ghotona mate labangso tomon hem kebabrai alangli hem kesung ahut nangcheklang plisi netum vang-iklo. Lasi ahemphu aphanta netum, ningduklo, je alangli ihumvet ahem ta labangso angbong chitim masi thengpi bap pirailo. Mothe akesung angbong pen sitame kejok asonlo, monit ok pran abangke thang siksakse, laso abang alangli pen arjulongsi, labangke kopai keme asonsi thekpon. Bipin Singnar sitame neli dung dolo, alangli ahin pen sitame laso kesung alam pachethan iknang. Lasi council authority lapente government ahin pen sitame alangliphan rap thek asonte meparji pusi netum ahin pen choningri ponlo alangli hoi pen. Lasi alamthe, do-elo alangli pen le arju iknang. Nangtum kevang ke kopi pen vang na? Netum kevang abangke CPIML Hills Party Committee ahin pensi netum vang-iklo. Laso logot ilitum KSA akongchunbang Sumit Timung ta alangli ta nangchetongdun. Nelitum asar atum pini neli hem nangkehumri, pini, arni kangsam porphai kethom ba porphai ni ra chitim along tomon kethe kevang pen ajok neli hem, thengpi kethe nangkebabrai pen ajok alanglitum karjulong pen pini neli hem nangkehumri, itum changhong asar aphan tame neli akero pilo lapen chorolo pen pu KSA anat pen nangchetongdun asar atum aphan tame akero pilo. Kalanglo alanglitum neliphan pini nangtheklong lake non ta theklonglo neli hem, tomon arve pen ajok non anta netum kedoji aphan nongve kesangji aphan ta netum ape ari gote sitame cham-et asonlo, hingno lap asonlo nongve abangke. Tame itum kachinghon asar atum sitame pini non apor sitame vang pen neliphan akerap kang, kecho kejun lahai aphan neliphan kevanpi lapen akerap kang pon neli alanglitum aphan akero pilo. Chorolo. Nelitum, bangso thengpi babrai pu arjulong pen nelitum, pu CPIML Secretary HPC alangli pensi vanglo, vangpetlo pen, thengpi babrai pu arjulong pen nelitum.